Jajan lagi makan ini, guys. Jajan, jajan otak-otak. Yang satu, Bu, ya. Yang satu jajan es potong. Halo guys, Ian lagi di kota tua. Ian mau lihat ondel.